Magsaya kayo, ikayong upayang ibanwa. Pasidalit kayo sa anghel ng Diyos. Kulisap kayong mitmong tula, ikayong sablang lenaman, ang mapadurog king trono ng Diyos. At yupanyen trompeta ng kalikasan. Sinubli ang nebyen, ikatatang hari, Yesu Kristo. Magsaya ka o yato, mas laking sala. Miningning ka, kinas laming ketang ari. Mibuhagia Kristo, mga king ligaya. Indalundun ni Pawinang pinasa, magsaya ka o itong Santa Iglesia. Kulisap kang mitmong tula, ampong ligaya. Imeabu sa sinubling nebyen, sa slagyateka. Bustay niyong kalukuyan, king tula, inyugalay din. Kalukog ng masikang nandali, ning mabilog balen ning Diyos. Tunay ting karapat-dapat at matulin, impuryan niya kambeling mabilog tamo puso, kay sipan at siwala. Ang Diyos ay mayayakit at ipangmayukaya, inganak ng bugtong hadinutang. Uling inagpus na katamong Kristo, king managdaya, at yaing mimayan, king langgang taong ipa, king kasalanan ng Adan. Idiyaing piyesta, naning kinataong Pasko, inyang ni Kristo tunay, Cordero Petere, aking kaya
Inain mi at delakit, tindayan malat, eman me basabitis. Idia ikabeyan, anong kapilan niligtas mula, di taong sasalpan tayo ng Kristo. Kikarang dumaning kasalanan, at kinyatong makasalanan. Babalik mo at pakiabe, karing sa lambanan. Idia ikabeyan, inyong titlon ng Jesucristo, ingapos ning kamatayan, at mibangon mong taumpen, king kayang kututan. Iba, anong gawing lugod mo kaya kami? Tutong mapagmula, inggewa mo para kaya kami. Sariling manang binyeme, panagpusan ning metong alipan. O mapalad ang kasalanan, o kasalanan na tutong kailangan, kasalanan ng Adan. Ame pangay tulit kay kami, kimmetong natalpan at bus, asap taldegulan. Iupayanan iting kasalapingan, papawi na indewakan, wawasan na ing kasalanan, susuri na ing may bating kabanalan, alilan ng tula, ing kalungkutan. Being tunedwan, ngining yayabne, ing banwaking yatu, at ing tao mibalik, neman king Diyos. Inya maligayang iba, kaniting masayang kabeyan, tanggapan ming beni, daramon ming sakripisyo ni kapurian. Tanggapan may masusi ng daon, ninke kang iglesia. Tanggapan may iting kandila ning Paskwa, para di sanang itabi, ing dalumdunan iting kabeyan. Ing talan ning una,
binasa dasal niya sanang nilalaglag iting kandila i-Kristong tananing unang damibalik tibat karimete ate paras me poketawan kingasal ng babi kapayapan i-Kristong